Kha a si le kan bia kha kan van bil cang la le ṭhannak ding ahcun ei a hau. Ei lo cun ṭhan khawh si lo. Zumtu hna kan rawl cu Pathian bia si. Jesuh Khrih zong nih Satan he an i doh lio ah khan minung cu changreu lawng in nung ding an si lo. Pathian hmur ka chuak zong in a ti le Pathian bia hi kan nunnak a si le minung kan nunnak hi kan pum lawng rak si lo. Kan thlarau he soul kan soul he hin a si. Cu ding ahcun Pathian bia hi kan herh tak tak mi a si i Pathian bia cu zei kan ti kha kan rel lai, a zei caan ah kan ngaih lai, cun kan i chingchiah lai, ṭha tein kan study lai. Cu pinah Sama kan pathum ah zeiti Sama kan pathum eh, Sama kan pakhat ah a hme pathum ah khin khika khin zei kan ti la ti ahcun hlawhtlinnak tawh pahnih a chiah le misual mi hna le Pathian zei a rel lomi hna le Pathian a nihsawhmi hna sinah cu zei ti dah ti ahcun a kal lomi a dir lomi a ṭhu lomi cu mi thluachuak an si. Annih cu Pathian bia kha chun zan in an ruat i a ti cu khan ani cu tiva kam i a khomi thingkung bantuk an si a ti le cu cah cun Pathian bia hi meditate zong tuah bak ding a si. Hiti kan um sawh zong ah hin Pathian bia kan bai hat lo ahcun tuak ding dawh kan neih lo cu, meditate tuah ding dawh kan neih lo cu, chim ding dawh kan neih lo cu. Cucaah cun zaangfahnak tein hi hnu cun Bible bia hi zarh khat ah caang khat te a tawimi te tal bai hat i zuam ko hmanh u. Kha bia te kha ruat tawn hmanh u. Vai ka chim kam ka lih lo. An bawmh hrim hrim hna la. Nan thlacam zong ai dang la. Johan 15:7 ah if you abide in me ka chung in nan hmun i and my words abide in you ka bia nan chung a hmunh bak ahcun zei paoh nan halmi hi tuahpiak nan si la ti. Cucaah Pathian bia kan chung i a um rumro lo ahcun kan thlacam zong hi duh paoh in dawh kan cam cu. Bible a tuaktan lomi nih cun kan duh paoh in dawh Pathian hi mu thla hmanh hi kan cam lo eh rian tu hi kan fial eh kan ral ṭha tuk tawn cu kan sin um hei ti bang na fanu hna ca ai chiah lo ai chiah lo Pathian van onter ko hna cu Bawipa ca a fak tuk dawh a si kho mi dawh si lo cu. Cu ta cun kha kan ei hau kan einak in kan ṭhang. Hihi te a si le a ral ka te a cunglei hi zei thla si dawh si maw thlacam Thessalon tuat khat a ngan panga a hme hlei ru hang ka zulu dong lo in thla cam u. Cucaah cun dong lo in thla cam u a ti tik hna hin kun peng zeihmanh ṭuan lo kha chim duhmi si lo. Thlacam timi cu kan cam len cang ko caah kan pastor te zong nih an in cawnpiak ko cang hna caah tam ka chim la lo. Cun thlacam timi a hrilhfiah hi theih deuh kan hauhmi pakhat a ummi cu hlan lio ahcun an kan cawnpiak le sianginn te hna zong an kan chimh le thlacam timi cu communication with God, Pathian he i pehtlaih an ti. Sihmanhseh tu zing caan ah zanlei caan ah van bet ka duhmi cu mu thlacam timi cu Roma ngan pariat a hme hlei nga ning khin mirang holh ning ahcun thlacam timi cu zei thlah sawh duh ti ahcun Pathian sin i ṭah hnawh, Pathian ṭah hnawh dawh si cu. Ngakchia nih thil an duhmi um ahcun an nu le an kan ṭah le an pa an kan ṭah hnawh bantuk bak an dawh. Pathian kan pa hi a fa kan si le ṭah hnawh, it is a cry, prayer is a cry. Thlacam cu ṭah hnawh dawh si cu. Khatiang kha minung tampi nih kan kan hmang rih lo hi. Pathian kan ṭah hnawh tlawm tuk hi. Pathian hi ṭah hnawh phu dawh si cu. Ngamh ding dawh si cu. Kan pa dawh si cu. Ṭih rum lo ṭih khi a si lo, Pathian he hawikom te hna hi. Cu zeidah a si rih? It is a call. Kawh dawh si cu. Ngakchia nih an herhmi um ahcun an ṭah lo si le an kan kawh. Papa, nunu, pipi, pupu an kan ti. Jeremiah chung zongah hang ka au u zei ti kha kan leh hna la ti kha Pathian i kawh tawn ding a si. Kan ning a zah ding si lo. Mi vokpi kan i zuat mi hmanh pei thang in kur tiah kan au ngam cu. Bawipa hi au hnawh ding a si. Kawh bak ding si Pathian nih. David te hna nih an kawh. Salm cauk rel hmanh u. Hlan lio mi hna nih an kawh. Thlarau pa le timi paoh nih Pathian hi an ṭah hnawh lawng si lo. A kawh bak khin dawh an kawh cu. Maw Pathian thinlung dihlak an dawh an kawh cu. Thinlung dihlak an kawh cu. Cun thlacam cu zeidah a si rih? Asking. Hal bak ai tel. Amah belte kan hal tikah Johan kuat khat a ngan panga a hme 17 18 19 20 tiang na rel ahcun Pathian duh ning te kan halmi hi Bawipa nih let loin a kan um bal lo. Amah belte Pathian duh lo ning hna i duh paoh salam i kan hal tukmi cu a vaivuan viar van theih ding. Cun a karlak te van tenh ka duh. Thlacam tungtlang Laimi kan thiam rih lo. Frame, a frame hi kan thei lo. Thla kan cam tik hrimhrim ah nan van philh lo ding ah Mirang ca hi keimah nak nan thiam deuh le Acts timi lamkaltu hi Acts an ti le A zawn te khi zei si adoration. Pathian hi upatnak pek ding si. A min sunloih ding si. Cucaah saupi thlacam a hmangmi nih cun Pathian hi dawh a min in thangṭhat lengmang cu. Jehovah Jireh hmutu le petu Bawipa na min kan thangṭhat. A tawinak te hei sim ko ning. Jehovah Shammah umpitu Bawipa na kan umpi cah kan lo. A min hi hlawi lengmang ding. Jehovah Rapha kan damnak Bawipa na min kan thangṭhat. Atu chitin chitin ka dam lo, hang ka damter. Ka sibawi na si. Jehovah Emkedes ka thiannak ka Bawipa keimah ka thiannak cu fihnung mi puan si tlek hmanh a tluk lo. Bawipa ka thiannak na fapa Jesuh Khrih hi ka thiannak a si. Jehovah Nisi kan teinak kan Bawipa Satan ral na kan tei piak thihnak na kan tei piak a herh ahcun mithi hmanh na thawh kan teinak kan Bawipa na si tiah a min hi sunlawih ding adoration upatnak pek hmasa ding si. Biatak te thla cam amah lawng i thla cammi hna saupi thla an cam khawhnak cu Pathian adoration an peknak Pathian an thangṭhatnak an dawh lazi pakhat hnan hman aw Elohim Bawipa sertu na si an van ti le a sernak kong kha an van hlawi cu Adonai Bawipa bawi vialte lakah bawi cungnung bik na si ti khan an van hlawi cu. Cun Pathian min cu zeidah a si rih? Elohim pinah Adonai pinah zeidah a si rih Pathian min cu? El Shaddai zeizong tuah khotu Bawipa cungnung bik Bawipa na min thangṭhatnak um ko seh. Yahweh an ti. Hebrew min a min an chim ngam lo. Kan nih azing kan chim ngam cang. Jehovah min hi min thum a tlang pi in min thum um. Pakhatnak Elohim sertu sinak. Pahnihnak Adonai bawi lakah bawi cu bik a sinak. Pathumnak Yahweh Jehovah mu amah um te a ummi self existent one amah te um pengmi asile atu ka van chim i Jehovah Jireh hei ti pawl kha cu compound name a van tuaitu an si cang cu. Khati khan Pathian kha thangṭhat hmanh Pathian na van thangṭhat bak ahcun mu ai dang. Salm 22 ve pathum ah zeiti Israel mi hna an thangṭhatnak hmun ah an laifang ah Pathian ai tel ti cu. Nan innchungkhar in thangṭhat hmanh u. Pathian min hlorh hmanh u. Jesuh min hi na hmur na kan phuang lengmang hmanh. Thla cam hmanh khati khan minute 20 hlei ngak kha vial ah khan ek la. Hlan lio i ka pianthar ka zungki chu cu nikhat ah na si pruk lengmang thla cam an ti le ka khuaruah tu har. Zan khuadei an hum se le an biak an hna thlan cam tawn. Ah zeiti hmanh cam kho si lo. Ho paoh cam kho dingin nan chung kan chungah Thiang Thlarau kan nei cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thlarau thaw kan cam kho kan si. Kai hlawt bia si lo. Veikhat zong rengkun ah ca kan chim le ka lung te khan ah tu zan hi cu fakpin thla ka cam deuh hau ka ti le zan lei pahra in zing lei pahra le cheu tiang ka mak kho lo. Rawl ei a cu ai ti le ka tho le si kan cam kho ko kha kha kan mah kan si lo. Zei ruangah Roma kan pariat a hme 26 ah Thiang Thlarau nih hin zumtu a fale cu thla kan cam tikah a kan campi. Hallelujah. Ai dang tuk a mak. Kan sianginn kai nak ah thlakhat vei khat zan khuadei thlacam kan tuah zungzal. A rak har tuk rua la kan timi thlarau nih a kan umpi le kan i biatak ahcun a ol tuk. Cucaah cun rawl ul i thla na va cam khawh theng lo zong ah atu kan Lairam hrawng ah cun zei bia te hna thla leng ti ahcun ni 40 le zan 40 rawl a ul lomi cu phungchim le evangelist zongah sawm ding an si lo. An palh tuk minung cu ni 40 le zan 40 a ul ding viar hna hi kan taksa hi a rak si lo a cheu cu. A cheu cu ni 15 lul hmanh ah a thi ding an si. Ka hawinu pakhat Pathian a duh tukmi keimah hlan ah hin degree la ka tlun hlan ah thlacamnak tlang kai ta lo i Kawlram tlun cu ka rian ṭuan ka hlawhtling la lo. Cucaah cun sa zaangfahnak te ni kio ka chimh piak ni kio nih ka thlah seh ti u ni kio cu nan theih cio ko la e ti le u ni kio nih a va thlah. Hmaizarh ni kio sinah pumh sawm pah in ka va kal le pa kio ka van in sawm pah cang ka ti le inn cung na van ka auh. Saya ti hai ni maw ziah thlacamnak tlang na um lo maw ti le a hong le saya cuma uan ne bare ka ngaihchia tuk vei nih thla ka cam le daw an i thumnak nih ka luak hi a hring in a chuak le thlacamnak tlang i sa uan pa nih na thi la Nannih pawl cu a cheu cu nithum pin cam phung si lo kal kir na kir hnu hmanh ah sanpi u ve a ka ti le ka hong kir a ti cu. Kan Laitlang ah cun ni 40 le zan 40 an cam lo ahcun phungchim ding si lo ti dengmang bantuk. American ram hna an chim sual zong rak zul hlah u, rak zum hlah u. Thlacam ka doh si lo, rawl ulh ka doh si lo, ka ul ve ko, ka cam ve ko. Nain ni 40 le zan 40 theng ti bantuk te hna kha nawlbia bantuk ke kal ding si lo. A cam kho nih cam ko hna seh, lawmhpi ko hna seh. Na cam kho lo le dong lo in thla cam ko. Bible ah ni 40 le zan 40 rawl van ul te u. Paul nih a chim bak lo. Nan duh le van ul u. Thiang Thlarau nih nan thinlung ah rian ṭuan ahcun van ul u. Sihmanhsehleh zeidah kan sim Paul nih? Hang ka zul u, dong lo in thla cam u. Thlacam cu kalpah zongah cam khawh si. Asia i missionary pawl thazaang petu nu i an thimi hi nufim tak si. Rengkura vei khat cu hotel ah kan tlung dir. Ani tuan te ne tho le Mandalay nan duin ah khan a kal le thla cam arkhuang te kan vai tong. Mirang ka min ah Gordon kai sak cu. Gordon kai sak mi zong zei dang si lo. Mandalay ka pian thar hlan ah Gordon he hlasak thiam tak rak chuak ko. Ka uar tuk nak ah Gordon ka vai ti thul ve cu. Gordon zeiti le a ti le a hmur khi phul sup kan van ton khan amah kei cu bu atu hi ka practice nak thla hnih a si cang. Kalpah thlacam hi practice ka tuah. Atu hi ka awk bin cang. Tha tein ka cam khawh. Nang vang nang zong cit ve. Rengkun ah hin zinglei thawh i kal ka hmang le ka chinh pah. Na amah tluk cu ka awng bin lo. Kan kal pa zong ah cam khawh. Bel rawl pa zong ah cam khawh. Khek rawl pa zong ah Bawipa he i komh khawh. Ekin chung zong ah cam khawh. Dong lo in thla cam timi cu Pathian he i komh maw philh lai si ti hi si. Thla cu thlacam cu zei he dai bang thawchuah he. Cucaah ṭhannak ding ahcun ei kan hau. Ṭhannak ding ahcun thawchuah kan hau. Thawdawp kan hau. Thawchuah loin kan nung kho maw? Nung kho hlah. Dong loin Bible rel u ti um lo. Nikhat ah vei zeizat American hi rawl nan ei a tlangpi in. Vei thum e. Kei cu ka pawfah caah vei li ka ei. A herh ahcun sibawipi nih vei nga hna ei a ka ti. Na paw linh tuk le ṭim le zong ah tho law changreu tlang hi tian hna i tuh a ka ti. Le Bible ca kan kau tikah dong loin Bible rel u ti um lo nain dong loin thla cam u, pray without ceasing. Dong loin thla cam u. Cun ka van thlacam tungtlang kan thiam lomi kha pakhatnak Pathian hi thangṭhat ding upatnak pek ding ka ti kha a pahnihnak ah C a vei khi nan hmuh ko khi X ah cun A C T a si le C cu kan van lantak rih la T ah kan i ṭhial la thanks lawmhnak bia chim u. Lunglawmhnak. Lunglawmhnak bia chim lengmang ding si. Lunglawmhnak chim ai Pathian ai lo. Hal lawng hal hi ṭha lo. Thlacam a tling lo. Hal zong a ṭha ve nain lunglawmhnak chim lengmang a ṭha tuk. A zei hmasa hna cu kei hna cu a chim lo awk a ṭha lo. Bawipa Pathian kei na hmui le ngakṭah fa Lai phung um hi tiang dirhmun na ka chiah cah kai lawm tuk ka chim peng. Ka chim lo hi hnu zong ka chim lengmang ko la. Atu le bak ahcun Bawipa kei cu a thi ding ka si nain na ka luatter na min kan thangṭhat ka ti ko. Covid lio zongah ah an vang thi lulh mah le nanmah American pa ho dak si kha a kha bantuk thlachiat ruah lo le bon lo kha atu lio a thimi cu nan theih ko hna la fawngdar a si ṭung i papuar nawn tete miniam tete ko hi an thi van ti thul cu ka huat le veikhat le bang cu aw kei le si chu ka nei ṭung le si chu nei mi hi an thi duh khun an ti cu ka kal le ka fanu zaw ve ka tupa zaw ve ka tupa khan ah cun ka lut lo ka fanu khan ah ka lut le aho zong khin um rih lo a ka cawngtu nurse pawl an lawi kar te an i thlen kar te si Bawipa Pathian ka va thih zong le na sin a kai din la nain ka fanu siali le a fa hi cu an no tuk rih zei kan ti hnga thihter hna hlah ka ti ka kir siali lam nih kan dam hnu ah ka pa nih ka khan hak lu i kei cu ka thih zong le poi lo siali le bawi za thawng cu thihter rih hna hlah a timi pakhat cu a cel pakhat ka cel lo ti le a si ko la thihnak zong ka luat cancer thi kho ka si straight for cu sibawipa zong nih kan thlop lo cun na thi la he cu ka ti bak ko ka kal ko la ka duh lo ka thi ka nunnak Pathian kut ah um ka ti mitlen ah ka lan Cucaah cun lunglawmhnak ka chim lo kho lo. Ka pianthar hlan zongah thihnak leng hi vei tam ial ka tong. A thi dengmang mi ka si lengmang. Cucaah cun Pathian sinah hin nanmah cio zong kha nan tonmi nan dei tung la kha aw. Nan nupi le va caah thla nan cam bal maw? Nupi ṭha tuk na ka pek caah tiah nan cam maw? Va ṭha tuk na ka pek caah kai lawm nan ti bal maw? Fanu ṭha fapa ṭha rel u a thluachuah hi. Khati kan dawh Pathian hi kan thangṭhat dih hnuah lunglawmhnak thanks thank you life neih phung si cu Khrihfa nun cu thla cam tikah cu thlacam ai telmi si cu kan nih cu tler tler Pathian zong thangṭhat hlah lunglawmhnak zong chim hlah zeidah kan van ti colh kan van hal colh hngap ko cu kan hal hmanh ah hin kanmah chungcha ringot deuh hi kan cam le ram ca zong kan cam lo Siangpahrang ca zong kan cam hna lo. Uktu hna ca zongah kan cam lo. Kan ral ca zongah kan cam lo. Midang ca zongah kan cam lo. Nute hi, pate hi, hei ti le ni ni ṭang ṭang hei ti lawng te. Cu thla nan cam tikah nan sual a phuang tawn u. Si confession. Sual phuan hi damnak a si. Ka sual hiti kai chiah ko ahcun eh kai lawm kai lawm tuk. Kha kei cu hi hi ka ding tawn le hi Nancy nu nih a ka cawk piak le ka van ṭha tuk. Ka van ding la nan thin hung hlah seh aw. Nan hmai lei cu ka zoih ngam hna hna la la. Ka ding a zak. Kai lo. Ha. Cucaah cun sual phuan te hna hi Salm 66 a hme 18 kan rel ta hmanh la zeidang tampi cu kan kal manh lai lo na in hi te hi cu van i chingchiah ta ko sih. Salm 66 a hme 18 chungah Pathian bia nih zeitindah a kan chimh ti ahcun Salm 66:18 van ka zul u. Ka sualnak kha rak thup ning law ka thlacamnak cu a rak ka ngaihpiak hnga lo. Cucaah cun thla kan cam tikah kan sualnak bak hi kan phuan ah hin atu lio ah minung tampi nih zumtu kan si hnu ah sual phuan a herh ti lo. Johan kuat khat a ngan pakhat a hme pariat i sual phuan a timi cu Gnostic pawl piangthar lo pawl a timi hna si. Kan hrin ṭhan hnu cu kan sual vialte ngaihthiam kan si dih cang. Sual phuan herh lo an ti. Na an ruah lengmang ah a rak si lo. Sual ngaihthiamnak hi zumtu kan ca phun hnih um. Khamhnak kan co khawhnak hnga sual ngaihthiamnak Khrih thisen thawng in sual ngaihthiamnak phun khat a biapi bik. Cu hnuah kan hrin ṭhan hnuah kan sual tawn le kha kan sual tu kha cu kanmah te i kan phuan i ka ngaithiam kan ti ah khin Bawipa nih a duh. Cu lo ahcun kan thlacamnak zong hi a kal kho lo. A let kho bak lo. Vei aw. Khi van chim ko ning mi sual na ngaihthiam lo ahcun thla va cam len duh hlah an let rih la lo. Mi sual hna kan ngaihthiam hna lo ahcun thla kan cammi zong hi cutipi in sar tai bak lo kha van ngai ta hmanh u. Kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si i kan chungah biatak a um lo. Pakuanak sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumh awk tlakmi a si caah a biakam kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thenhpiak dih lai. Bawipa nih a Pathian kan relmi thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi piangthar cia bak a kan chimhmi a si deuh tiin ka hmuh. Zei ruangah vancung kainak ding kong i sual ngaihthiamnak cu he tiah kan sual kan phuan ruangah a si lo. Misual ka si ti kan i hngalh a za. I am a sinner. Hika kan tuahmi sualnak te kha phuan khi a chim duhmi si. A bianabia ah pastor ka si, phungchim ding ka si. Ruah lo piah nungak dawh tak a hong lut. Khi ka khin kan nu ṭhu. Kan nu hmanh zoh loin kha nu kha vei thum ka zoh ahcun ka sual. Kha ca khan Pathian sinah phung ka chim lai ah Bawipa tuna hi a lutmi nu kha tu hi vei thum bak pei ka zoh cang ne hi ka ngaithiam ka ti hau kha ka sual phuan. Kan tuahmi te kha Bawipa sinah kan he phuan ah hin kan van i hawikom ṭhan le kan sual le kan ngaihthiam le kan phungchim zong Bawipa nih thlaw a chuah. Ai dang khati khan nan phuang bal maw? Bawipa keimah duhmi meh lawng cawk ka hmang le nu hi cucu nan hman nan hman tawnmi si cu ze nan kal ah hin fale le vale duhmi nakin nanmah duhmi hi usa nan pe cu khi zong khi nan sual i phuang u. Tu zing ah kan pa nih a ka cah nan kai ka hmu ko nan kai hmuhter lo le voksa ka sawk ṭhan cah ka ngaithiam. Kha bantuk te sual kan tuahmi te tete kan tete kan tuahmi tete kha phuan ah hin kan thlacam hlawhtling. Le cun sual kan phuan dih hnu ah supplication an ti le act lah thi act supplication kan hal la kan nawl la midang caah ram caah ram hruaitu hna caah sibawi hna caah sianginn sate caah kan pastor te caah Khrihfa upa caah nu upa caah rammui rianṭuanmi hna caah rammui rianṭuan nan nih pa zeizat thanan kha zathat am nan me ah nan me lo taktak sa kha pale riat kha an min nan thei dih maw nu pawl? Kha palei riat min nak do mu nan thlahmi na sana ko nan inn ah nan i tar ding si cu. An hmanthlak hna nan i phaw ding nan tar ding si cu. An hmanthlak hna hi nan kut in nan va tok la le Bawipa tiah thla hna kan cam tawn ding si cu. Kan cam lengmang lo hmanh ah cam tawn ding si cu. Kei hna hi tinṭan kan pekmi chat planters pawl hmanthlak a cak un kan i tuah. Ka nau le zong ka phawt dih hna. An, ka kau an hmanthlak, ka kut ka chiah, thla ka cam. Khati kan midang caah ramui rianṭuanmi caah thla kan cam la cu. Kha ka Bawipa ai lo. Pathian le vancungmi nih vawlei cungah an uan bikmi hna hi Bible degree tampi a hmumi le vawlei cung cathiam thiam hi an si lo. A khuk ai bili Bawipa a au hnawh i rammui ca le midang caah thla a cammi hi Bawipa nih ai uan bikmi hna an si. Cucu a hmaan bakmi si. Khati khan thla kha kan cam ding a si. Cucu thawchuah kan ti le thawchuah lo cun aho hmanh ṭhan khawh a si lo. Thla a cam lomi an ṭhang ṭha lo. Mi a cheu cu Bible cu an rel ngai ko. A baihat zong an baihat pah ko. Nain Thlacam nun an ngei lo. Fakpi va si lo hmanh ah thla a cam pahmi si lo cu a phung si lo. American ram hi pakhat pa nih Malaysia ka um lio ah ca ṭialmi ka rel le American ram pastor pawl cu average in nikhat ah na minute 2 le 3 kar an cam. Korea pastor pawl nih minute 30 cung an cam. Cu ruangah American ram ah cun revival hi a dai la a ti. Atu Billy Graham a thi le mega chat pawl ah pastor pawl cu an i lek len ko, member tampi an nei ko nain American ram ah cu ka revival tung timi kan hnulei sianginn i a tungmi bantuk kha a um ti ṭung lo. Mizoram ah ziah atu tiang revival a tlun peng. Ziah Korea ram ah a tlun peng. Ziah Tiluk ram ah a tlun peng. Thla pei an cam cu. Thla pei an cam cu. Halkha Thlantlang atu hi ral tho hlah seh. Ana ting um hlah seh. Covid kha um hlah seh. Kan ṭhangcho tuk la. Zei ruangah Halkha Thlantlang ah hin biatak tein thlacam nun a lut, thlacam revival a tlung. Khrihfabu zong hi hlauh taktak nan duh maw? Thlacam lo na ngah lo te. A Bible cang ka kau lal ka rel lem ti la lo. Chanrelnak pahnihnak a ngan pasarih a mel ei li. Pastor te nih an kan chimh lengmang ko te. Bawipa hmai pei kan kawl lo tuk cu. Kan sual pei kan kaltak lo cu. Pathian sinah pei kan au lo cu. Thla pei kan cam lo tuk cu. Cucaah cun thlacam lo cun a taktak ahcun revival a um bal lo. A taktak ahcun kan theih lo minung nu hmui te hna fakpi thlacam hi an rak um tawn. London a tawl lio ah Moody nih timi cu a van ruat le a theih bak ko. Aho nih dah thla nih ka campiak caah atu hi Pathian nih lam ah ka on piak ka ra nan um ko la ti. Pumh ṭian ah tarnu hnu bik ah a ṭhu. Keimah nih kum hnih ka cam cang ti. Revival a tlung. Thlacam hi pei revival a ki a hrampi si cu. England ram hi a rawk la an rak ti. Zei ruangah inn ruk inn ruk inn ruk dan ah hin phe an i kap. Zu an ding cang. An lo bak la anmah zong an thinphang dih. Cu lio ah John Wesley te unau le George Whitefield te pawl nih biatak tein thlacam an hri ciammam le khan pei England ram ah revival a tlun cu. Kan ṭhannak zong ah thlacam. Revival a tawh zong tawh onnak zong thlacam a si. Ve aw, phungchimtu hmanh hi thla a cammi biakinn i kan chim le thla a cam huaha lomi biakinn i kan chim hi kan tem ai dang tu. Saral buai he Zophei lei kan tawn lio ah siata tiang ka va zul le vuangtu kan riak le annih cu hlan lio i vuangtu bawi kan si an ti le vuangtu bawi nih siata va uk uh ti kalmi an si caah vuangtu cun an dawt tuk le ti khan kan riak. Inn nih a kan tlum lo i inn pakhat ah vei kha kan tuah le inn tual le lam ah tor khuapi te nan chuak. Chairman ka tai le ka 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 pau khawh ceu a cu tluk har cu phung a chim ve le ral buai lo ti lo a zei ti hmanh ti kho lo. Pumh kan ṭian ah Kawl pa ka lo bak ti nangmah lawng na si lo ka lei ai khar a cet ka cet lo kan tem. An khua min ka chim dah lo thangchiat lo ai la khua pakhat ah phung ka chim tluk bak kai ti. The power of darkness amui thlarau nih a chilh bak in a ka chilh. Thla an cam lo tuk, an sik lio si. Veka cu khual ka tlawng, Thantlang ka phan, zaṭhio va tlung en ti le UPC biakinn kha an chuak. Lungmah phung ka chim kho lo. Atu cu phungchimtu kan district pastor ah kan sawm la an ti le man ka sawm le phungchim ding um lo ca ka ning zong zak lo. A thei in te na thei ma thei teng tung ah phungchim ding cu. Nain chimnak duhnak zong pakhat hmanh um lo. Lungua a pit ha zei kan ti hnga ka ngaithiam u. Ka tha a dit ca zong si lo. Ka zei dek a ti hnga phungchim ding ka ngei lo. Hla 192 kan sa la. Cun thluachuahnak kan pek hna la le tuzan cu ma ko si ka chan chungah cu lawng ka ton. An sa thluachuahnak ka pek hna. Lawi kai tim. An lawi duh lo. An ṭhu. Kai biatak cu kan capo hna lo. Ka ti. A neh hnu cava an lawi. Inn tangah ka ṭum pastor inn ah. Kan khuanu ra le zan ah pei mang kan manh cu ti zei mang khan a ka manh piak. Phungchim ding phun khin na dir le pakhat pa ra le na or an thok le tuang ah nai teng ka ti cu. Cu bong bang manh cu chet tan kan bek la hei tin manh khi ka duh. Nain zei thla a neh hnu hal kha ka phak hnu zeidah ka thei. Pastor le Khrihfa pa kha an i seh. Kha bantuk ah phung kan chim kho lo. Thiang Thlarau hi aw a ṭhawng tuk nain a nem no tuk. Thla a cam lo tukmi Khrihfa, ai daw lomi Khrihfa, ai rualrem lomi Khrihfa hin Thiang Thlarau rianṭuannak revival zong a tlung kho kel lo. Tlung kho lo. Thlacam hau ṭhannak dingah na pumpak ka pumpak bakah thla kan cam taktak a hau ti kha kha cucu hi te lei kha hi te lei hi te zeidah a si hnga tiah nan ruah? Rawl ei, Bible rel, thawchuah, thlacam hi te lei te zeidah a si hnga? Chim ne sa nikin nan ruahnak sawh van pur ta pu zei e ha hawikomhnak hawikomhnak a biapi tuk. Hlan lio Khrihfabu zei ruang dah kha ti an ṭhawn? Hawikomhnak an nei peng. Hawikomh tik hmanh ah zumtu le zumtu an hawikom. Hawikomhnak hi an nei peng. Lamkaltu a ngan pahnih kha cuka te lawng cu tawi tein kan van zoh ta hna la. Lamkaltu a ngan pahnih chungah van zoh ta hmanh u. Lamkaltu hna kha Pathian nih khuaruahharnak le hmelchunhnak tampi a tuahter hna i cu nih cun mi zapi kha ṭihnak in a khahter hna. A zummi vialte hna cu i kom ṭhipṭhep tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. An thil le an ngeihchiah kha an zuar hna i tangka an hmuhmi kha a dihlak in an herh ning cio paoh in an i phaw. Hang ka zul u zaangfahnak tein nifate in a bu tein biakinn chungah khan an i pum i an inn ah khan rawl an i hrawng cio hna i lunglawmhnak lungthin le teidornak lungthin he rawl cu an ei. A bu tete in biakinn chungah an i pum lengmang. Pumh lengmang, i khawmh lengmang. Biakinn nan i pum khawh lo zongah inn ah, sang ah i pumh lengmang hi ṭhannak bak a si. Meiṭil cu amah lawng in chio a mit zau la. Meiṭil dang he chia ṭi hna u. An alh hluahmah la le sachuannak, tohtlak, kawm rawhnak, fangvui rawhnak a ṭha. Zumtu hi mah lawng in um phung si lo. Zumtu le zumtu i komh phung, hla sak ṭi phung, thlacam ṭi phung, Pathian bia ceih ṭhi phung a si. Cucu ṭhannak bak a si. Ṭhannak bak a si. Ai dang tuk, ai dang tuk. Zumtu le zumtu nan i kom maw? Zumtu ka piang thar na ti hnu i aw. Pathian zei a rel lomi, Pathian kong zong ceih a duh lomi he nai komh lengmang ahcun mu na hruai khawh ṭung lo le amah nih an hruai te la. Na tlu la. Na ṭhang kho bak la lo. Hawikomh thiam a hau. Hawikomhnak a hau. Hebru ngan pahra a hme 25 zongah zeidah kan hmuh? Hebru pahra 25 zongah zeidah kan hmuh rih ti ahcun kha van ngai ta rih u law. Oh, a tawite sawk ka rel la zaangfahnak tein ka zul u. Pakhat le pakhat hmunkhat i i pumh lengmang kha ngol hlah u sih. A cheu nih cun ngol hmanh hna sehlaw kannih cu i forh chin u sih. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Pumh hi i sawm u. Pumh sawm ṭang u. Pumh sawm hna hi Pathian rian ṭuan a si. I pum u. Biakinn pumh caan si lo le sang ah i pum u. Innpa zong i au u. Chungkhar pumh daithlang hlah u. Ṭhannak a si. Ai dang tuk. Thla a cammi Khrihfabu, Thla a cammi chungkhar, thla a cam lomi Khrihfabu, thla a cam lomi innchungkhar, tah ṭhim awk ṭha lo. Kan i dang, an kan tei tuk. Thla cam lengmang mi cu. Thla cam lengmang mi cu. Cucaah cun Mizoram khi an kongram leh la lo ahcun ah nan ti la. Sa hoi cung tum cu kan nau le lakah Pathian nih aw a hman bik ka ti ko nain a bia i ka i khawh lo ngang mi cu Mizoram he kan inn pat cu van chiat dum ro ka ti a ti a theih lo caah si. Billy Graham le bong nih cun vawleicung Khrihfa ka tlawnnak ah density Khrihfa ṭhatnak bik cu chaklei hi chaklei ram ti le Chin hi le ruah ka thei lo. Naka ram le Mizoram hi ka ram thum ai komh tluk i vawlei cungah Khrihfa an ṭhawnnak ka thei lo ti amah nih ca relmi ka si lo. An lehla an lehla le crusade in tuah hlan ah hin a minung pawl nih an chim. Mizoram hna cu Doctor Billy Graham te hna hmanh nih an rak thangṭhatmi hna si. Zei ruangah Mizoram hi Pathian thangṭhat zong an huam. Lengkhomh zong an hmang. Kha kan hal ta hna la. Pathian thangṭhat di khuang te i tumi he ti ai leng khawmmi khi maw an ṭha deuh. Zu i ni he ti capo saimi. Maw Zudawr i capo saimi maw nan uar deuh. Lengkhomh hmangmi. Ai dang tuk te. Veikhat cu India Parliament chungah khan pakhat pa nih a su chuah. Zei ruang ah dah kum chiar te Mizoram hi hi tuk mi tlawm kan bawmh lengmang hna. A tin ti. Rajiv silo Gandhi Mahatma silo mi Gandhi a thimi nu nih khan Mizoram cu ram fate an si le kan dawt hna hau. Kan bawmh hna hau. Kan bawmh peng ko hna la ti. Pathian nih in thinlung a rian a ṭuan cu. Zei ruangah innchungkhar pumh an huam tu, thangṭhat an huam tu. An khua an ram va tlawn zongah tikhur kam ah hallelujah ti au thawng a leng tu. Tlang ah thlacam mi an tam tu. Kan tluk hna lo te. Kan tluk naisai ṭung hna lo. Newsweek a si le time ka relmi kha ka philh. Kum thong ka zakua sawmkua kum hrawng ah khan hi Asia ramlak ah zei khua dah zei living standard a sang bik timi pahrang thimnak le Aizawl pei ai tel cu Khrihfa khua pei an si cu kanmah nak kan pei thlan cam deuh le Pathian an thangṭhat deuh cu. Cucaah cun kannih kan Laimi zong American zong fakpi in American ram ca zong thla cam u. A ra lai dingmi tamara thimnak ca zongah thla cam u. Thla vial cam lo. Biden ka ṭanh e, Trump ka ṭanh e ti he vuak vai tim, vai si, vai chawnh duh thul lo. A Trump chuah le Biden chuah ruangah he nan vai si. Thla tu cam u. Bawipa nih a thim mi an chuah nakhnga ti tu in cam deuh ding tu si. Kha cucaah cun thlacam hi a biapi tuk, pumh hi a biapi tuk, pakhat le pakhat thazaang a pek a biapi tuk. Pakhat le pakhat thazaang a pek a biapi tuk. Thlacam ṭi hna hi sau deuh cam khawhnak a si. Cucaah cun ṭhannak ding ah cun i hawikomh lengmang a ṭha. Hawikom ṭhalo cu rawhnak bak a si ko. Hawikom ṭha he ṭhutṭi le Pathian a ṭihmi he umṭi cu thlarau lei ah ṭhannak bak a si. Kha hang ka bawm cang u. A hi ka te tal hi teh zei thla si hnga? A zei te hmanh bawmh nan ka duh lo le hi te tal hi. Zei thla si hnga? Siang siang pa. Nang Khrihfa upa lak i rin chan cemmi. Zei thla si hnga? Hi cu Bible relnak, thlacamnak, hawikomhnak, hihi teh zei he midang ca nun ah si dengmang awlnak te kan chim lah ti te khan lamkaltu ngan pakhat a hme pariat cunglei in ṭhawnnak nan hmu la cun Jerusalem in Judea Samaria vawlei khuazakip ah ka tehte nan si la. Laimi kan ṭhan lonak bik a lamkip in ṭhang u a tinak ah Laimi kan ṭhan lo bik nak a zawn cu hihi si. Tiluk an ṭhan tuk nak cu hika zawn ah hin a si. Tehte khan an huam tuk. A mak kho tuk. American ram i Southern Baptist pa ka si a ti. A min kha Bill au Bill he si caah. Cu nih cun ninga kan cawnpiak. A ka daw tuk Kawlram in mi ka si ka ti le. Zan khat cu a ka le nang Tuluk holh na thiam lo. Kei Tuluk holh tlawmpal ka thiam. Ka zul. Hi hnu zongah Rengkun ah va tuah ve ti. Rengkun ah tuah khawh a si lo ti ka chim la ka ti nain ka chim duh lo. Kan nih cu tazan kan cuai khawh ka ti. Anih cu a lut le Tuluk holh bak in Jesuh kong he hoi zan riak a nei le tlawmpal hotel kan lawi hlan ah hin inn 15 hrawng ma ka luhpi. Hitin American ram zong ka tuah le chat ai Bill Smith mete chat 60 reng lo ka dirh cang American ram ah ti. Tehte pe kan khan lo tuk cu. Aho sin tala zum lo tu sinah veikhat te tal Jesuh kong nan chim bal ma? Zum lo tu pawl sinah. Cucaah cun ti te khan kan daithlang tuk. Zultu si khawh si lo hiti men cun. Cucaah cun tehte khan cu exercise dawh si cu. Hika zawn i thlarau exercise timi si cu. Kan nih Thlantlang peng ahcun thlarau exercise ti an ruahmi cu ṭul buai le lam hi si cu. Khua pakhat hna cun an cawimawi le ka va kal ve le an lam ciammam le kei zong salam ka hmang ve ko kai lawmh tuk ahcun an lam ciammam le Bible cawn zong an ruat ti lo. Kei kai ruah ning ahcun oh kan district pastor ra le Bible kan cawnpiak seh an ti rua la ka ti le an ti lo le keimah zong nih kan cawnpiak hna la ka ti ngam ve bak lo an thin khu na la ka ti la an lam ciammam le sa hniar ling Pa Ling Australia a tlun ka a tha a thawh tuk lio a cah tuk lio a lam ve ciammam le anih cu lam kual ah khan a chuak lo a kam ah khan ai hlok ciammam le Australia le lam in a lam a donghnak ah a tha di tuk le thu dah cu ahcun nu rual nih tutan lam i ram cu ahcun hriphi lei in hniarling a van i thawh le a sung tuan a nei ti cu amah nih ram kai cu cu lo ti hmanh a thei lo cu amah tur te tur i ai lawmh tuk mi khakha exercise an rel cu thlarau exercise cu lam hi si ti hna dawh an rak kan cawnpiak cu kan pianthar ka hin cawnpiaktu kan nei lo le pakhat para le pianthar ka cun Bible rel hau lo ti ko lam phot ding pianthar ka mi hna Bible kan rel ter hna ah ngakchia chuak ka ngavang lu tu he ai lo an hak la le an thi la ei ti cu cawnpiaktu kan rak nei lo kei hna hi mu ka piangthar ka ti nain keimah hnu a piangthar mi u hrang nawl te hna hi an dih cu an ṭhan a duang tuk kei cu ka ṭhan a fum ka thluak a chiat cah si lo naingan zi i ka um tikah khan a ṭhan ka ṭhan a fum ka pianthar hnu ca ka rel maw Bible ka rel maw rel bak khual ka tawn ah Bible lo ken zong ka duh lo u awi nih Scofield cauk a ka cawk piak le khual ka tawn ke ka chia le a ṭet le tu hi a zuar zong ka siang lo a ṭhenh zong ka siang lo ro ca bantukin kai chia ka chan ting ah kai tlinh nain ka ṭhang lo ka ṭhan a fum tu zei ruang dah Laimi tampi kan ṭhan lo witness Jesuh ca tehte khang kan tlawm tu ziah Tuluk ram an ṭhan tehte an khang tu tehte an khang tu cucaah cun hi hnu bak cun a poi tuk mi cu Laimi cu cawnpiak sawm cu kan i rep pah nain cawnpiak a ngaimi nih hin daw a zeitik hmanh ah va tuah te ding khin nan i ready lo cu nan ṭhut in nan ngaih hial lawng bak nan lung a ting le a va tuah ding hi daw a timh bak hin nan i timh lo cu zaangfahnak tein nan van tuah pah ik pah la maw maw hi nan hmai chia deuh ko nan i duh ning ah zeiti tuah lo zongah kan chimmi nan ngaih hi za nan theih cang khan cun nan ṭhang hliahmah ko la tining law in hleng hna ning law nan duh tuk la cu tuah hau Khrihfa nun cu thathut he ai ral ka mi thatthu bawipa zong nih a rem hna lo herhte nun cawng u ti hi Herhte khi thalkial te cawl lo te an ih nan hmu bal ma? Maw? Herhte dai te thal pa te mang an manh nan hmu ma? An cawl zungzal khi. Khrihfa cu thathut phung si lo. Bible kan rel ding a si. Thla kan cam ding a si. Pumh le khawmh kan huam ding a si. Cun zei ding? Tehte khaan kan huam ding a si. Tehte khaan he rau lo cu. Mi pakhat hi va kal law kha zaangfahnak tein bia kan chim kho hnga maw? Zei bia? Biaknak hna na nei maw? Ka nei. Khrihfa ka si na ti le van na kai hnga maw? Ti te hna val ko hna u. Thawngṭha bia tawite in chim ning. Thawngchia kan chim la. Thawngṭha te kan chim la. Va ti ko hna u. Minute pakul te khi si ko. A za tuk ko. Bawipa ai lawm la. Nangmah nai lawm bak la. Tehte va khak hmanh u. Nan i nuam tuk la. Nan i lawm tuk la. Bawipa zong ai lawm la. A donghnak ah Bawipa nih thluachuahnak an pek hna la. Cucu na ngamh lo le uaisa i cawk law. Mu. Uaisa tete hi phaw hna hmanh. Na company ah phaw hna. Na len pah zong motor nai mong pah zong a zei caan ah tarawng sa bantuk a dirmi nak hi tangka fangkhat hna na ṭhenh pah hna in uaisa te pe hna. Tehte khaan a si. Thantlang ka um lio ah hin pumh sawm zong ka huam ngai. Ka van i fak ta la. Ka khuaruah bakar a cah zong ka cah lomi buri tom in uaisa vei kha cu ṭhoh hnih bak a phan. Mirang ca he Kawl ca he Ṭawngcaw bawlung puai lio ah kai chok le pei ni ni khat ah zariat hna ka phawt hna cu Bawipa nih a philh lo te. Tehte kan khaan hau cu. Atu le bang cu phone chan si ko ralṭhat um deuh hi. Face to face in dawh tehte khaan ca har pah cu. Tlanglawng kan van cit le pakhat nu kan zoh le ah hi cu tehte khaan khawh sala ka ti le ka van khaan le a lung lut ngai ko. Sa zakam nih ah u ṭhio kan in tluk bal la lo nang cu a caan nai zoh nai zoh le pei tehte na khaan le mi khamhnak kong na chimh peng cu ti. Hiti zoh hin kan bia a ngai ding le ngai lo ding cu kan theih khawh ko. Cucaah cun tehte khang hmanh u nan nun bak ai dang la thlarau in nan khat peng la. A tak tak ahcun thiang thlarau ṭhawnnak kan neihmi cu kanmah sunparnak caah Bawipa nih a kan ṭhawnter ṭung lo. Tehte kan khaan tik cah pei si cu a bik in. Cucaah cun hi pali kha a laifang ah Jesuh kannih kan rian Jesuh nih kan chung a van ṭuan le thazaang a van kan pek hnu ah Bible kan rel ding, thla kan cam ding, kan i pumh lengmang ding, tehte kan khaan ding, a kual khimpi teh zeidah a si hnga tiah nan ruah? Maw lengke a kual khi zeidah a si hnga? Khrihfa nun kong he pehtlai cun ṭhannak ding he cun van chim ah pakhat tal nih zeiti ne zeiti kan upat pah hnun daw bia hi ṭha tein kan tlai kho tawn lo cu fiang deuh in van chim hmailei ah kaltertu hihi cu ṭha ve ṭhiam ko obedience nawlngaihnak ṭhan ding ahcun obedience nawlngaihnak a hau Luk a ngan paruk a hme 46 ah Bawipa Bawipa nan ka ti ziah hme ka nawl biazulh vial nan duh lo zumtu cu kan ṭhannak ding ah hin nawl ngaih bak a hau nawl ngaih bak a hau zumtu hi mu Bawipa nih hin zumtu dirhmun ah chiah peng kan duh lo zultu ah ṭhial a kan duh Ṭhial a kan duh. Kan van zumh Pathian fa kan si. Cu hnuah Jesuh Khrih hnuzul ding disciple si ding kha kan duh. Bible ca kan zoh tikah believers ti a hmannak nakin zultu ti dawh a hman deuh cu. Zumtu in zultu ah ṭhan ding kan si. Cu ahcun ai ṭhial ding kan si. Khakha phun dang in revival phun khat a si. Ṭhannak lam a si. Hihi phaknak lam a si. Hi kha vialte hi kan hi vialte dirhmun te kha a olmi a si ko kan tuah duh ahcun thlarau mi ah i can khawh hi si ko. Ṭhannak dingah nawl ngaih bak a hau. Jesuh a nun vialte lakah hin a pa nawl a ngaihmi nun hi a mak tukmi a si. A pa nawl a ngai. Ka pa nih chim a ka timi lawng ka chim. Tuah tuah a ka timi lawng ka tuah a ti bak mi si. Kan nih zong khatiang tung Jesuh tluk kan si lo zongah kan chungah amah Jesuh Khrih a nun cang caah nawl ngai kho bak kan si. Amah thawngin Pathian nawl ngai kho kan si. Nawl biazulh lei khin ruat hlah u. Nawl ngaih bak hin. Jesuh nih zeiti nan ka dawt ahcun ka nawl biangaih hi a ol in nan theih la a ti ko. Jesuh kan dawt ahcun a nawl zulh a nuam. Kan dawtmi hna nungak nih zeihmanh a si lomi tlangval hna hi dingdi ṭawh ka duh tuk pangpar ṭawh ka duh tuk an ti ahcun thih le thih an ti le pei thingkung ah an kai kha. Ngahring dawinak hna an forh an forh hna le pei hika hi cu ngahlel lian um ko la ngarap lian um ko la ai na thazaang van chuah ko van ka phawh piak ko an ti le paṭia ṭum lo te hmanh nih lungtal a phawh an phawh khawh lomi hmanh an nam tuk nak ah an ek hna le ceh deng cu an nawl pei ngaih tuk cu an dawt tuk mi hna cu Jesuh te kan daw maw? Jesuh kan dawt ahcun a nawl bia ngaih hi a nuam in theih bak. Phungchim hmanh nai lawm ko la Bawipa nawl ngaih cu aw. Amah zong ai lawm, kanmah zong kan i lawm. Hallelujah. Bawipa nawl ngaih lo cu Thiang Thlarau a ngaih a chia. Kanmah lila zong kan i phuhrung. Bawipa nawl a ngai lomi lawmhnak taktak an nei kho lo. Hnangamnak taktak an ngei kho lo. Theitlai zong an tlai kho lo. An thlacam hlawh zong a tling lo. Bawipa nawl a ngai lomi cu. David cu Pathian nih hi pa hi cu ka lungtong bakmi a man after my own heart a tinak cu an awl a ngaih dih caah a si. Sual zong sual ve ko ve. A sual ko bu zongah David cu Pathian nawl cu a ngai bak. Pathian nawl cu a ngai bak. Nawl ngaih hi Bawipa nih a duh tuk. Jesuh zong nih a pa nawl a ngaih. Khrih zong nih ka nawl ngai ve u ti hi nangmah zong keimah zong a kan duh bak mi a si ti kha philh hrim hrim hlah a si. Nawlngaihnak cu Khrihfa nun ah ai dawh taktak mi a si. Zumtu nih cun pakhatnak Jesuh nawl kan ngaih la, pahnihnak kan pastor te nawl, Khrihfa upa nawl, kan nu le kan pa nawl ngaih phung hrim hrim a si. Khakha kan ṭhannak bak rak si ko. Kan ṭhannak bak rak si. Nawl ngaih le ngaih lo cu Bible ca i tampi hei lak len lo khan phung zong an chim cia nan theih ko la le illustration timi hi a zeimah caan ah cun a ṭha tuk. Abraham Pathian nih a dawt khunnak cu a dawt tukmi a fapa a fa Isak bak raithawinak i ka pe a ti i raithawinak i a sian kha mak tak si ko. Pathian ai lawm tuk. Cu tluk in Pathian a dawt le Pathian nawl a ngaih caah Abraham cu donghnak ah Pathian kawi ti ai chuah. Bible ca kan zoh tikah Khrihfa nun ṭhan dan hi a sin sin um le pakhatnak bawhte chuak a baby stage pahnihnak children stage John kuat khat a ngan pahnih hlei ngak hi ka dawt le hla ti a leh khi kan pa nih cun Stephen pa nih Mirang holh ah my children ti si ngakchia stage cun eh, bawhte stage ngakchia stage cu hnu ah tlangval hna a ti khi Johan kuat khat a ngan pahnih a hme hlei nga hlei ruk hlei sarih kha van rel hmanh cun pa nutung patung dirhmun pa le hna a ti khi khi ka khan van rel thlu lo Hebrew cakuat khi cu zei si Azani heroes of faith zumhnak azani hna minung 18 min a ṭial khi Abraham le bang kha cu zem chungah a reng a sang tuk cang friend of God Pathian hawikom ah sang tuk cang cu dirhmun cun Bawipa nih ṭhang hna seh ti hi a kan duhmi kan si le cu ahcun leng cu hi zong hi zong hi zong hi zong um hmanh hna seh hi hi um lo ah cun vei khat a van hngir ah hi a kiak colh la hi kiak colh la nawl ngaihnak lo cun hi pawl zong kha san an tlai tawn lo Nawl biatak te i kan ngeih ah hin Bawipa zong ai lawm le cucu kan ṭhannak ding bak ah Bawipa nih a her tiah a timi bak a si. Bible ning te si. A ṭha tuk hringhran. Kawlram ah hin Pathian rianṭuanmi tampi ka hmuh hna le Hote dah ai pumpe kho bik le chat plant tingah a ṭhawng bik ti ka hmuhmi hna cu navigators pawl an si. Ṭha tein discipleship an tuah zungzal. An hrin ṭhan le cangka in hihi an baihatter hna. An cinhter hna. Bible discipleship ca dingah Bible an lehlater hna. A tuaituai in cauk fate te uk 11 an tuah. Cucu an phitter hna. An check, an zohpiak hna. Cucu an thlahmi hna hrimhrim cu Kawlram i atu Khrihfabu an karh e timi hi a tam bik cu Dr. Ting The te pawl le atu i kutkiak pa Ung Minh te pawl nih ṭha te tinṭan an pek hna i discipleship an ṭhohmi hna an si. Kha cucaah cun cu vial cu nazi pakhat chung caah siseh law atu cu a van changtu ah kan van peh rih lai. Khrih nawl pekmi pasarih timi te hi Hi chungah peknak zong ai tel la le rianrang tein ka chim cang la nazi pakhat te lawng ai duh. Bible cathar kan zoh lengmang tikah Jesuh cawnpiakmi paoh hi nawl pekmi a si lo. Command, command timi cu ai dang. U, u, u timi khi. U timi khi cu ai dang. Cucu pasarih a um. Pakhatnak, repent and believe. Hang ka zul u. Nan sual i chir u law zum u. Fial bak a si. Jesuh fialmi pasarih asiloah seven commands of Jesus. Jesuh nawl pekmi pasarih ti khin kan leh ko hnga. Cu pasarih te cu Khrihfa kan nun ṭhannak dingah bawmtu ah Khrihfabu caah pumpak caah a herh tuk in a ka ruat kha. Mark a ngan pakhat 15 te zong cu ka van rel ta la le van ka zul u zaangfahnak tein Jesuh bak nih van chim hi hang ka zul u a caan kha a phan cang. Pathian pennak cu a phan dengmang cang. Nan sualnak kha kaltak hna u law thawngṭha kha zum tuah u. Repent and believe the gospel. A ming bak a si ko. Jesuh nih a hmasa bik i a bia a theimi a ming command a pekmi hna cu nan sual i chir u, nan lung i thleng u, cun thawngṭha zum u ti si. Biakarlak te van ten ka duh. Thawngṭha zum u. What is the gospel? Thawngṭha cu zei si kan hal ta hna la. Zei ruangah ti ahcun kan thei lo tam tuk nih. Khuapi pakhat biakinn pakhat ah ka cawnpiak hna le zahnih hrawng an chuak. Thawngṭha cu zeidah a si? A theih an thei lo. An pastor pension la dengmang mi nih cu hmanh man an theih lo. Hei de a van cak hna, a van sik hna. Ngai u, aw ka pa nangmah van chim lo law. Ngai u, an dai ṭhup. Thawngṭha cu a van ti cu. Mathai, Mark, Luke, Johan ta. A si maw? Si hlah. Herod eh Judah Iscariot amah le amah a hngawng na awk le a ril a chuak ti cu thawngṭha si ma? Si lo. Thawngṭha zong hi kan thei lo cu. Thawngṭha cu zei fawh si? Cele cuai nu nang cu na pa zong Khrihfa ṭha pastor le saupi nan ṭuan fawn. Na theih tuk ko na na chim duh le chim duh lo si van chim ta. Thawngṭha cu zei si? Jesuh Khrih khamhnak. Na thin hung hlah. Cami puai sia cu kei nih cun 17 kan pek la. Zero cu kan pe la lo. Thawngṭha cu zei si? Eh, ka nau nangmah seh. Oh nangmah. Ha, a le khat pah cang cu. Thawngṭha cu zeidah si? A thei paoh zaangfahnak tein van thlir ta u. Eh, kha ka fa van chim nangmah nunu. Zeiti ne? Oh, 40 le hmak riat na hmuh cang ai. Nan mawh lo ka fale. Pastor zong nih an thei lo. What is the gospel? Jesuh nih zeiti? Nan lung i thleng u law thawngṭha kha zum u. Zei thawngṭha dah kan zumh lai? Thawngṭha cu Paul nih Roma ngan pakhat a hme hlei ruk ah zeiti? I am not ashamed of the gospel of Christ. Khrih thawngṭha bia cu ka zahpi lo timi thawngṭha cu tuzan zongah kan chim lai. Atu cu a tawinak lawng in ka chim lai. Thawngṭha cu zeidah a si? Jesuh Khrih nih zum u a timi zeidah a si? Misual mi kan caah Jesuh Khrih a thi i a tho ṭhan ti hi thawngṭha si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu chim lengmang phung si. Ṭhawnnak a um cu ahcun Korin kuat khat a ngan hlei nga a hme pathum pali. Mirang holh in chim ahcun one sentence. Christ died for our sins and rose again. Khrih cu kan sualnak ca a thi i a tho ṭhan ti hi Paul le Peter te pawl nih Rom ram ah vawlei khuazakip ah an aupi mi si. Cu thawngṭha a theimi kha zum u a ti. Kha caan kan neih lo ruangah kha vial kan za seh. Jesuh Khrih nawl pekmi thawngṭha hi mi nih thei hna seh tiin na aupi bal maw? Nangmah kuṭa te na thei maw? Bawipa nawl ngaih obedience ah ai telmi cu aw thawngṭha thei i thawngṭha a phortu a kan serpiaktu a fapa Jesuh Khrih zumh a si. Cucu khamhnak a si. Efesa a ngan pakhat a hme hlei thum. Thawngṭha cu nan theih. Cu tikah Jesuh Khrih kha nan zumh. Cun Pathian nih Jesuh kan zumh hnu khan a fa nan si ti ngiat hmelchunhnak caah a thlarau cu an pek hna a ti. Cucaah Jesuh nih thawngṭha nan sualnak a chih rua thawngṭha zum u a timi cu a biapi tak a mik bak a si. Nan huam ah a lo a mik bak a kan pekmi si ti kha zum hna si. Cun sual chir kan timi hi Johan nih a hmang lo. Repent ti hi lungkhen ti hi Johan bak nih a hmang lo. Thawngṭha cauk an ṭial ning ai dang cio, an tinhmi ai dang. Mathai nih cun Mathai thawngṭha cauk a ṭial tikah khamhnak thawngṭha kan ti la lo. Khamh cauk a ṭial tikah Jesuh cu Messiah Judah mi caah a ṭial le Messiah si tiah zum hna seh ti in a ṭial. A dang cu caan ka nei lo, ka lanhtak la. Johan nih cun Johan zei ruang dah a ṭial? Johan a ngan pakul a hme 30, 30 kha dah fiang tein a ṭial. Hi ca ka ṭialnak chan cu zeidang a si lo. Nannih nih Jesuh Khrih cu Pathian Fapa Messiah si ti nan zumh i cuticun zungzal nunnak nan ngeih khawh nakhnga Thawngṭha Johan ah hin lungthlen, sualchir, word khat hmanh ai tel lo. Zumh, believe timi hi nearly 100 times vei 90 reng lo ai tel. Cucaah atu lio Bible scholars pawl nih cun lungthlen timi cu zumh timi chungah ai khumh an timi si. Cucaah zum u timi hi Jesuh a ming pekmi pakhatnak a si le Paul zong nih thawngṭha ai fian tikah Filipi thongbawipa nih ka bawipa le hna khamhnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai a ti tikah Bawipa Jesuh Khrih cu zum law nangmah he na innchungkhar he khamh nan si lai an ti. Bawipa nawl pekmi a pakhatnak. Pahnihnak, tipil ing u ti bak si ko. Be baptized. Mathai 18 29 ah kha vawlei kha kip ah kal u law miphun kip kha a ka zultu va siter hna u a ti hi. Cun Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. Cun kan cawnpiakmi hna hi an zulh nakhnga ṭha tein chim hna u. A ti. Cucaah cun tipil pek hi Jesuh bak nih nawl a kan pekmi si. Kan pek hna bak ding a si. Khrihfabu cu phung kan neih caah Reverend lawng nih pek ding ti si caah Reverend um lonak ahcun khua a cheu cu ti an pian thar tik zong a tipil petu hmanh an ngei lo. Reverend theng an ti caah nain Tiluk ram ahcun siangbawi a kalmi hi pakhat pa ka hal zeitin e Gordon kei hna cu Tiluk ram i missionary i East West mini ka kal tikah hin lungmuah cozah leh khanmi a si lo caah university ah English kan va chim le a thli tein tehte kan khang le tipil in an duh tikah hin kei cu reverend ka si lo pastor zong ka ṭuan bal lo nain East West nih an ka thlahmi ka si le Jesuh khaan hna ah a thli tein tipilnak ka pek hna. Veikhat le bang cu tipil ka pekmi pa nih pakhat pa sinah tehte a khaan le a lung ai thleng ve le Jesuh Khrih a zumh le anmah pahnih te lawng Jesuh khaan ah plastic an kolh an kolh an kolh le tipilnak a phum bak in a phum a pek. Tiluk ram ah cutin pei kan hman cu. Kannih Kawlram ah cun reverend lo nih pek phung si lo ka ti le aw bu i an um ahcun zulh cu a hau ko le sihmanhsehlaw Bawipa nawl pek ning cu si lo cu pu na theih ve ko cu mu a ti. Cucaah kei cu rammui ah rianṭuanmi ka si le kan tinṭan a kaimi pawl hi kan ti bak hna. Kan tinṭan nan kai lehmah kan in pek hna. Bawipa zanriah zong pe hna u. Tipil zong pe bak hna u. Reverend nan hmuh hlan in pe hna u kan ti. Nain bu pakhat ah maw press ah maw Asia maw Baptist ah maw nan um ahcun nan cunglei nawl hngah ngai u. Detan tra te nan um i free evangelist nan si ahcun mah te a dirmi local church nan si ahcun pe hna u. Tipil pek a biapi tuk. Pek bak ding. Tipil kan in cu khamhnak caah a si lo. Khamh kan co ruangah a si. Tipil in cu phun sarih phun riat in chim khawh a si nain pahnih te lawng ka chim lai. Tipil kan in cu vancung kainak caah kan in a si lo. Jesuh Khrih he ka thi ṭi, vui ṭi ka si, ka tho ṭhan ṭi. Roma ngan paruk, a hme pali panga. Cucu Jesuh he Khrih he ka thi ṭi, vui ṭi ka si, ka tho ṭhan ṭi ti kha Pathian hmai le minung hmai ah langhternak ah kan tipil kan in baptisma kan can bia a si. Pahnihnak, Peter kuat khat a ngan pahnih a hme 22 bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih keneh kan zulhnak a si. Cu ruangah tipil kan ing. Van kainak caah a si lo. Sual a tlek lo tipil in nih. Ka sualnak zei in thiang lai, tipil innak in a thiang lai nan ti bal maw? Sual a tlek lo tipil in nih. Sual tlengh cia kan si ruangah tipil kan in bia a si. Fa kan hrinmi cu an nun paoh ahcun min sak lo phung a si lo. Zumtu taktak cu tipil in lo phung a si lo. Zum na lo le Khrih thihnak ah i tel loin Jesuh i tel loin mah pi lawng ti va pil duk cu lungtum ti thlak van chuahter ṭhan bantuk nan si. Compei ti leuh. Compei khi ti ai leuh nain a chung pakhat hmanh a ciar bal lo. Ha. Cucaah cun tipil in hna hi a biapi tuk nan nih chat zong nih biatak te a biapi tuk ah van chio. Bawipa nawl pekmi dawh si hi. Christmas cam paoh lawng hmanh a si lo. Kei ka duh ding le bak ahcun pastor tuan ding an thar bak hin ai manh mi paoh ka hna la le tipil ka pek ko hna la. A biapi tuk cu te. Bawipa nawl pekmi pei si cu. Paul le Silas zong nih i thong bawipa a zan ah pei tipilnak an pek ko cu. Khualtlawn pa ah kei zong Zabung evangelist pa tipil ka pek ko. Evangelist tuan ka duh ti le lampi bak ah ka pek. Halkha peng khua pakhat ka tlawng le pakhat pa nih tipil in ka duh ti le ai kei cu vaya nan sa te hna mi e sa te hna nan in sik hna la tha la lo Amah belte vei ah Khrihfa upa thu siseh ka ti an ceih le pe seh pe seh an ti le amah lawng pe ka pek la tiah minung 14 khualtlawn pa ka kir pa ka pek hna. Kai lungsi tuk anmah zong an lungsi tuk. Zei ruang dah ka pek hna? Minthan ka duh ruang ah si lo. Tangka ka duh ruang ah si lo. Tipil pek hna si aw tha ba tuk. Lunglei ah tipil 103 ni ni khat ah ka pek hna la aw. A cer bak in ka cer. Ka cer bak a celh ka celh lo. Har tuk lo ma. Hi tluk mi pumfa keimah hnak lian lian ka van thawh hna ka van ap thulh hna cun ah ninga lo thawh hna kan pei har deuh cu. Zei ruang ah dah kai lawm? Bawipa nawl pek mi si. Tipil in zong hi van uar u, telpi hna u, mithiruak vui hmanh ah dawh angkin nak nan i hruk le a run run cun nan kal cu. Mi tipil in le bak ahcun lawmhpi tuk hna u. Hla sak piak hna u. Tipil in hi van uluk u, van ṭang u, lawmhpi hna u. A ṭha tuk. Bawipa nawl pekmi a si. Cun pathumnak Bawipa zanriah hmang lengmang u. Thaizing zong pastor pahnih bak reverend lum nain nangmah nih na kan pek la an ti le an cungah kai lo tuk. Bawipa zanriah ka pek han ka lung a tling tuk. Zei ruangah Bawipa nawl ca hme si cu a sunglawi tuk hme cu a sunglawi tuk te. Zumtu kan cah cun tamara in rawl ei hnak in ni win i rawl ei hnak in Bawipa zanriah ei hi a sunglawi deuh. Bawipa zanriah ei hi a sunglawi taktak mi si. Upat tuk u. Bawipa zanriah ei ding le bak a khon zong la u. Cutluk cun uar u. Bawipa nawl pekmi bak dawh si hi. Kan lanhtak ko la, thaizing ah kan ei sok la. Palinak, thlacam u. Bawipa nawl pekmi bak a si ko. Kha thlacam cu ka chim cang le ka lanhtak la mu pray a ti ko. Luka ngan 18 a hme pakhat. Mathai ngan paruk a hme pakua. Vancung khua umi ka pa tiah thla nan cam la ti ko kha. Vancung a dok kan Pathian um cu hallelujah. Kan ava hin a theih. Innpa nih an thei lo. A theih Pathian nih. Atu i Okla mah khua khin piangthar biakinn pakhat um le an secretary pa inn cung le tla le a thi rua an ti a thi deuh vak lo sizung ah an kalpi nithum a it cang nithum zan ah an pastor pa kha thlarau nih bia a ka chimh kal law thla va cam a ka ti a ti le a va kal le a tawinak in ka chimh la ṭim le ta a nupi rak hngak nurse nu nih rak hngah ve a nupi kha thla cam piak sih na va ca a ti an cam le a nung a mak tuk a dam nurse nu zong khuaruahhar hmanthlak zong an ta Faith magazine bak ah cu pa nih tehte khan vancung cu a nuam tuk le Jesuh nih a ka ra ta a ti le vawlei khi zoh a van ka ti le a rang tuk ti American ram a lang kan khua lang sizung a lang ke i khun a lang keimah a lang ka lang colh pastor pa na aw hi vancung in ka van theih zeitindah a thlacam a pastor pa nih Pathian mah pa hi kum 40 lawng a si a nupi zong a no tuk rih amah zong a no tuk rih Khrihfabu nih kan herh a fale an ngakchia tuk cucaah zaangfahnak te atu a thi taktak rih lo a nunnak van khirh thihnak Jesuh min in chuak tiah nawl kan pek hlut tho ko cu i ka uar tukmi cu ka duh lo ka ti a ti ka huam ti lo ka ti le na ra te la na inn cu na inn si a ho hmanh nih na inn hi chuh khawh si lo na ra te ding si ko ka rian va ṭuan rih ko na pastor pa thlacam hi leh a hau a ka ti le ka nung a ti cu te cucaah cun aw thla ka cam ah hin kha bia te kha ka ruat tawn cu e ka aw hi kan innpa hmanh nih an thei lo nain vancung kan pa nih a theih ka ti cam u kan aw hi Bawipa nih a theih kan pa nih a theih ko a fale aw theih hi ai lawm tuk nan fale aw theih maw nan i lawmh deuh uico bo maw fale aw theih cu kan duh tuk hme cu a nuam tuk hme cu mi fa aw theihnak zong in kanmah hrinthlak kan fale kan tu le aw theih cu a nuam tuk te kan pa zong a fapa thisen i tlatmi a fale hi kan aw theih a duh tuk ti hi tuzaan ah i lawipi u. Thla van cam u. Cucu a nawl pekmi bak thla cam u a ti bak hi. Cun panganak pakhat le pakhat i daw u ti bak. Johan 13 a me 34 Johan 15 12 17 te hna. Cun nan theih lengmang mi Korin kuat khat a ngan 13 a hme pali pasarih chung te hna dawtnak kong nan theih ko kha. Hang ka zul u pakhat le pakhat i daw u cuti nan i dawt ahcun vawlei mi nih a ka zultu nan si kha an in hngalh hna lai. Khrihfabu chung i ummi member le bang cu aw a dawt taktak in dawh i dawt ding hrimhrim a si cu kei cu a member tampi i theih huaha lo pumh ṭian zong i ai chawn lomi Khrihfabu sinak cun nanmah zatte i pumh pumh ṭian i rawl ei pah capo saih pah bawipa kong ceih pah kut i tlaih a ṭha deuh member tampi va neih aho si ti hmanh i theih lo chawnh hmanh chawnh huaha lo member dawtnak khoi thla u pakhat le pakhat a daw timi khoi hme lo Veikhat cu American ram i ka uar tukmi pa Jock Hunt chat 300 a dirhmi pa me mi wa tin ṭan a pe le ka hawipa Dr. Sui Lian Mang nih hong kai ve ti le ka va kal ve le chun caw ka leh lio ah bia kai hal sual. Korea ram ah kum 32 missionary a ṭuan. Dr. Zungki cu zeiti thlen na ruah a ka ti ka ti keimah a van ka zoh le Gordon a min ai thlen le thei maw Paul a rak ka timi kha pei David ai ti cang cu David ai ti cang cu he is not a pastor he is a king Zungki Su Tham cu pastor si lo siangpahrang a si kan chimh lah a kut tangah 1600 renglo rian an ṭuan le a rian a member cu chim hlah a hawikom a rian ṭuan hmanh hi an min a thei thlu nai sai lo pastor a si lo you know he's building his own kingdom he's not a pastor he's a king ati zei te rel lo pastor rian a ṭuan lo ti ko Pakhat le pakhat van i daw timi hna hi aw. Hlan lio Khrihfabu hi how church in an kal le ing a tin do kawl holh cun. Minung za hrawng tete an si. An i daw tuk. Nan nih zong hi zali maw nan si zaruk nan ti hme cu. Zaruk e. Nan min hmanh nan i thei thlu hme ma? Theih pah ko nangmah le uawi le cungcung nih cun nan theih hna la cu. Khrihfa upa pawl nan member pawl min nan thei thlu hna hme ma? Anih pa anih nu ti hrawng nan theih hna la cu. A tling lo cu. Cucaah aw tlawm nawn te hna si. Tha chia hlah u. Laimi an kuai lengmang ko ee an ti ah khin ka zeihmanh a poi lo. An va pian thar te i an vai dawt ding ahcun a tlawm tete an vai dawt khawh cu a ṭha tuk ko men cu va kuai ko hna seh. Khrihfa upa ṭuan lo ṭuan bal lo tete zong an ṭuan la le nu secretary ṭuan bal lo an ṭuan la le piano tum bal lo tete zong piano an tum la le guitar tai bal lo zong guitar an tai la le an biak an i revival um ahcun an i daw la le cucu Bawipa duhmi si deuh. 3000 member i vai tel hohmanh zong i theih ṭung lo a lang huaha lomi le bang cu pastor zong nih chawnh ton lo a cheu Khrihfabu le bang midawh lo le khuate lei rami an chawnh duh ṭung hna lo minthang deuh an rai ti le va kawl khi kan ṭhut ah zaangfahnak ten hmai ah hang kan ṭhut piak lo kan duh ko an hei ti hna le hmai ah an hei rawt hna cu cucu maw pakhat le pakhat i dawt thleidannak pei si ko cu love one another pakhat le pakhat i dawt te hna rak sunglawi tuk zan ah ka ih lai ah ka van hilh kho deuh vak lo le tlawmpal khua ka ruat le eh sau deuh cam ding lo aw awi hna tar ve cang kei hna ka upa cang le ani zong hi hawikom a duh la kei zong hawikom ka duh hnga le hei um ṭi si bia ruah si Bible hna sei si zeitluk in hei a nuamh hnga aw ka ti pakhat le pakhat i dawt i bia i ruah te hna hi a sunglawi tuk to aw thil i ṭhenh te hna sunglawi tuk to aw kha pakhat le pakhat i dawt ding hi a biapi tuk kha atu cu a biapi cem chim ka duhmi ah kan kal la give pe u ti bak si ko Jesuh a mit bak a paruknak cu pe u ti si. Luk a ngan paruk 38 ka rel la. Fiangter in Jesuh nih ti ko hi. Kha van ka zul u. Luk paruk 38. Midang kha thil va ṭhen hna u. Nannih zong Pathian nih an ṭhenh ve hna lai. Keimah lawng ka rel la. Liam thluahmah in nan i chap khawh chungin nan zawi khawh le khawh loin nan kut chungah an in thlet hna lai. Midang ca i nan hmanmi tahnak rel kha Pathian nih nanmah ca zongah a hman ve lai ti a ti. Bawipa nih hin pek bak hi a mik bak hi a ti mi si. A mik bak hi a kan pek mi si. Atu i kan chimhmi hna seven commands of Jesus hi zultu sinak tawite caan tawite chung i cawnpiakmi ah mu vawleicung missionary tampi le biakinn tampi nih an hmanmi si. Seven Commands of Jesus timi hi pe u ati. Peknak hi a rak a rak ṭha tuk. Laimi hi kan pe pah maw? Pe pah. Kan pe tling maw? Pe tling hlah. Kan pe tling lo. Pe tling su CBC USA kip nih hin cheuhra cheukhat hi hmaan hmaan pe hmanh u nan thawh lawm hi amak in amak la. Kan pe rih lo. Pe ciammam hmanh si. Rammui tam tuk rian ṭuan awk a ummi hi kan ṭuan khawh la. Kan pek lo caah si. Laimi nih American ram ummi le Europe ummi nih Australia, Canada nih pe hmanh u. Mirang nih Kawlram rianṭuannak ah Laimi zong bawmh kan herh hnga lo. Nanmah bawmhnak a hlei la, a hluat la. Nan pek lo caah si. Kan pek lo caah si. Lai lei ummi zong nih pe usih. Kan ram ai dang la, kan ram lam ai dang la, kan ram tikhur ai dang la, kan ram inn ai dang la, kan ram hlei zong ai dang la. Kan pek lo caah si. Pek hi Pathian nih a sifa caah a si lo. A sunparnak, a ram kauhnak, a ram dawhnak, Khrihfabu ṭhatnak caah pek a kan fial. Petu zong thluachuah pe chin hna ning ti duh caah a kan fialmi si. Pek lo cu fir a si. Fir hi phun zeizat thla um. Phun zeizat fa um. Maka kan pasarih 21 22 rel u. Fir hi khika kan phun thum ti zong sim lo. Chunglei in thil ṭhalo a chuak minung a thurhnawmhtertu cu fir ti hna a tel. Fir phun thum um. Pathian chaw fir. Pakhatnak. Pahnihnak, cozah ta le mipi ta fir. Pathumnak, private ta fir. Nu le pa ta fir zong fir. Si ko. Nan fir bal maw? Ka let ta u. Nan fir bal maw? Kei ka fir ve bal. Sap thei hna ka fir. Hai hna ka fir. Mi hai. Mi ser thum zong ka fir. Nan fir tawn maw dang te? Thanthling ka chung le ta ka fir le lek. Le kha pawl fir nakin Pathian ta fir ṭih a nung deuh. Cheuhra cheukhat na pek lo ahcun mifir bak na si. Mifir ka si. Cu ta cun pek timi hi hnu zongah kan sian nakhnga pek a sullam tawi tete ka van chim ta lai. Pakhatnak pek a sullam cu bringing ti si. Put, put, hang ka zul u. Nan thawhlawm cheuhra cheukhat cu thawhlawm inn ah van pu u. Kanmah bak nih dawh put phung si cu. Mi kua hna u a ti lo cu. Van pu u a ti cu. A cheu khua cu tlangpi zong ai kan i tel ko. Thawhlawm cheuhra cheukhat cu an pek phot. Nain biakinn ah an tlunh huam lo. A tlantu paoh nih vai phurh hna seh an ti cu aw. Tlanh le an i cuh cu. Phurh an duh lo cu. Phur zakhat nei hna seh law phur hra kha an chiah tak le 90 anmah ta kha an tlunh cu an inn ah thawhlawm in an bur duh lo cu. A tlantu nih vai phurh hna seh an ti cu. Thluachuah hmuhnak tling a si lo. Nan cheuhra cheukhat cu thawhlawm in ah bring van pu u a ti cu. Kan put dawh hau cu. Kan mah bak nih. Kai pum la lo. Lam len ka duh ti aw cabawm i thawhlawm hi va ka sanh piak. A ngah lo. A phu si lo. Van pu na pum zong na chaw zong biakinn phan seh. Cucu Bawipa duhmi si. Kan chawnak in Pathian nih kanmah a kan duh deuh. Macedonia pawl an pek ning kong Paul nih a chimh hna tikah a hmasa bik ah anmah le anmah kha Pathian sinah an i pe. Cu hnuah thawhlawm zong an pek a ti. Minung tampi cu anmah kha Pathian sinah an i pe duh lo. An chaw cu an pek. Bawipa lungtling lo. Kanmah cio tein cheuhra cheukhat hi biakinn ah kan van put phung a si. Cucaah cun pek timi sullam cu bring, bringing, put khuazei ah Pathian min ah i pumhnak ah Bawipa rianṭuannak inn ah a cheu cu Bible Society an pek. American kong hi American ram ah nanmah bantuk ka um lo nain American he kai kom i rian ka ṭuanṭinak hi kum 16 a si le theih tawk ka theih, hngalh tawk ka hngalh. A cheu cu Bible Society ah an kuat. A cheu cu ngakṭah ca an kuat. A cheu cu rammui ca an kuat. A cheu cu an biakinn ah fel tein an pek. Thlarau mi hna le bang cu pek dan an thiam tuk cang. Cu ta cun thawhlawm cu Bawipa rianṭuannak a van pu u mah te. Pahnihnak cun pek kan timi cu zeidah a si ti cun Bawipa upat bak dawh si cu ka fale ka nau le hna. Pathian sin i kan pek hi aw Bawipa kan upat dawh si aw. Kan pek lo ahcun mifir kan si. Kan pek ahcun Bawipa a upattu kan si. Phungthluk a ngan pathum a hme pakua ka rel ta hmanh la. Phungthluk a ngan pathum a hme pakua kha van ngai ta u law ka zul u zaangfahnak tein. Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hna in upat tuah. Bawipa kan upat tuah si cu. Pek timi hi direct pin van ah kan kua kho lo le minung le minung kan i pe cu mu. Pastor te kan pek hna cu, evangelist kan pek hna cu, sifak kan pek hna, Khrihfabu caah kan pek, innsaknak ah kan pek. Khi tikah khan va philh hlah. Aw, atu ka pek hi I honor God. Pathian dah ka upat e va ti lo i lawm tuk. Bawipa kan upat a si. Pathian kan upat a si. Upatnak kan pe tawn maw? A cia cu thawhlawm khol ah hin Pathian upat lei kam khi si lo. Mi nih an ka nehsawh la. A thla ve lo an ka ti la. Ti sawh dawh nan thlak ko cu. Keimah i tlangkhua i thawhlawm ka thlak bantuk to si ko cu. Tang 13 ka cawl lio ah kannih ca kan cawl lio ah cun American ram pawl Laitlang nan han tun i an in uar hna bantuk khin daw. Kannih lio university kan kai lio u te pawl Bible sianginn an kai lio ah cun an kan uar tuk cu. Tlangkhua cun zaṭhio ai pum ve an ti le a zei hmanh a si lo mi a piangthar lo mi a keimah cu sweater ṭial te khi ka vai aih cu. An van ka rawt le pulpit cung ah cun ka ṭhu cu. Le hakha zeithan ka fial te hnga ka ti le thawhlawm khol a si lan ti le thawhlawm thlak awk ka nei ti lo. Ka pi nih kungku timi tama ua zama ah cini fanga in na ka cawk piak la ti le hi ka te kai san. Thawh le ka siang ti lo. Thawh lo le a hmai chia tuk ding ka si cang. Cu ka ti le um ka thlak phot la le fangli le nga mu ka hal te hna la. Ka thlak ka thlak le an van rel le phundang te an si. Tuchun kan thawhlawm cu tam ngaingai. Kan hnung zarh hna kan tam deuh. A tangka hrimhrim in fang sarih le pia 20 le pia nga si an ti le ka tan rel si le chu ngam ding an si ti lo. Kha hnu kha cun ka thlan a chuak cia. Phung an chimmi zong ka thei ti lo. A cu tluk har. Thawhlawm ka thla ti ṭung ahcun ai chir cem bak khi ka si lo. Lawipa ṭih tuk ngam tuk in u er nupi ka u nu kha thawhlawm ka thlak sual ka pi nih cini cawknak a ka pekmi fanga ka thlak kai kel lo a hal kan philh ka ti le na u nu ka hrut tuk ah keimah hi cu zei i pia hra te cu hei pek ding na si ko dah a cu cu ti ṭheo te Na tha chia hlah aw. Keimah nih ka pi cu ka cawk piak la a ti le pei rawl ka ei khawh cu. A har tuk te. Thawhlawm a cheu kan pek hi Bawipa ka upat ti khi kan thei lo. Kanmah hmaihngalnak ca kan pek. Minthannak ca kan pek. Hlan lio ah Mandalay ah pastor pakhat cu an pastor pakhat cu ei awk hmanh nei lo. An lak i mirum pa nih Zion chat bak ah thong 50 a van thuh. Caan ṭial. Ka uar tuk cu pa tak cu aw ka ti. Mandalay ka va kal khan ah ka nih chuak. Min langh an duh tuk hi te. A kam ummi pastor hmanh pe ṭung lo i Zion chat a rum tuk bia amah kuat zong herh ṭung lo. Hi cu langh duh bia. Kan pek mi hi i nuam tuk u. Bawipa na upat cu si le Bawipa nih zeiti Pathian nih a ka upat mi cu ka upat ve hna lai ti bak ko. Bawipa nih ka upat seh, thluachuah ka pe seh ti nan duh maw? Nan chaw in Bawipa upat tuah. Bawipa nih an upat ve lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathumnak, ṭhenh, pek, ṭhek, darh khi si. Mirang holh cun scattering. Pek timi cu scattering hi a si. Phungthluk ah kan 11 a hme 24 ka rel la. Van ka zul u a tawite. Phungthluk 11 24. Mi pakhat nih siang tein a ṭhet lengmang hna i a rum chin. A dang pakhat nih tin sih in a um i herhbaunak lawng kha ai miak ko. A ṭhet lengmang hna. He scattered ti ka si mirang holh cun. A ṭheh darh a neih chiah kha a pek hna, a phawt hna, a zamh hna. Kha tikah zeiti a rum chin lengmang a ti ko hi. Thlaici kan vorh bantuk khi si. Ṭhekdarh tuah. Nan biakinn zongah pe. Ralzammi zong pe. Thawngṭha karhnak zongah pe. Samh na kut Bawipa daithlang la lo. An bawmh thluahmah ko la. Company tampi an pur dih. Hlan lio company kum 200 a khan lo mi an tam tuk. Zei ruang ah dah tu chun ni tiang tu zing tiang Kawl khei kan hman? A rak thoktu pa pei ai dang cu. Cathiam lo te. Khuate fa. An khua pa captain um le a pension cang. Cu inn ah a tlung le zeithal a hong ti. Ka nu le ka pa nih rian va kawl an ti le New York ah ka ratnak a si. Ha thla kan cam la ti an cam. Amah zong zan ah cam rih. Thaizing an tho le vei aw Pathian hi mipa pakhat hmangin thil lian ngan ka tuah la ti. Nangmah hi cu pa cu na si kho men. Cucaah bia kan chim ta la. Aw zei na thiam? Vok thau le eh, caw thau te pawl khin sahphiat tuah ka thiam ti. Eh tuah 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 amah belte fang hra na hmuh le fang khat cheu hra cheu khat pe lengmang a karh deuh deuh le pe deuh deuh nangmah hin si te men la mirum tuk ah ka tuah la te thla ka camnak ah Bawipa nih a ka chimh ti ko kawl keih dih e ti le a pek le a donghnak le bak ah cun zakhat ah fang hra hmanh si ti lo 20 ah a kai 20 in 30 ah a kai 40 a kai a donghnak ah cun kei le ka nupi zong company rian ṭuan in kan ṭuan dah le a miak mi vialte Bawipa nih co dih seh a ti cu te khan pei atu tiang company tampi an tlu an i teng nain kawl kei cu a hmunh peng cu pe u pe cio u si ṭhet pek ṭhet darh cu a ṭha tuk rum chinnak bak a si cun palinak tuh a si fawn tuh a si fawn Kori kuat nih a kan pakua hme paruk zan khat zong an rel cang kha hang ka zul u tampi a tuhmi nih tampi a zun lai tlawmte a tuhmi nih tlawmte a zun lai a hmaan ko lo maw hmaan e na sian deuhdeuh paoh le tampi na zun ko la na sian lo deuhdeuh le tawmte na zun ko la pe ko pe ko su kan a chir bak la lo kan a chir bak la lo pe kong chim ahcun bere bia chim ding cu American ram ah a tam cem zei ruangah ca in an ṭial tam cem caah cucaah American ram lei kap cun pakhat te lawng ka chim la kanmah lai lei kap zong in ka van chim ta hmanh la Halkha khi dawr tam tuk si lo maw Sihmanhseh khi lakah khan nuhmei nu pakhat a um. Atu cu an van i ṭhial cang. Camping kan tuah zongah hawi i thonghra thonghlei nga an thawh ah thonghra hna a thawh. Zeihme an ei la ti awk te. Cheuhra cheukhat pek a siang tuk. Khual tlung maleng ṭhet a siang tuk. Evangelist phungchimtu pawl rawl ei sawm le tangka ṭhet ai ai rep tuk. Camping kan tuah kip ah a fanu le rawl chuangtu a thlah hna. Thlacam ah amah ai tel. A pek tuk, a pek lawlaw. Hawi dawr kan manh lo an ti zongah manh lo a nei lo. Zei ruangah? Pek ruangah. Nuhmui pek ruang bak ah ka mit hmuh bak a si. Cun kei le u awi nih cun kan theih U Pek Thang Sui Thluai pa. A fanu le nih a kong an ka chim ah hin ka uar tuk. Hohmanh nih ramvui thawhlawm pek awk an theih lo lio ah ramvui bawm an nei cang le a thli te nan ṭheh le mang le a pia a pai kha a donghnak ah khat lai tum ti lo. Dr. Hre Kio Falam i pastor ṭuan lio si an auh le kha kan thawhlawm kuang kan rel la le a hmannak ding nangmah nih na kan khanpi la an ti. An van rel a pia pai cu thong li reng lo si. Ka khan Falam khua zei khuan ti hle ka phil nain cu cu missionary an thlah. A donghnak ah an khua pite Khrihfa an cang. Sui Thluai nu a thih lai ah hin vok thau sum nga an van zot le hang an rak soh. Kannih cu Pekthang te chungkhar an mission field kan si an ti. Cucaah pei a inn vei hnih tiang a kaang nain kanmah pawl sianginn kan kai lio ah Falam inn ṭha cem cu amah inn ṭhiamṭhiam a si ko cu. Zei ruangah pastor te a dawtu Reverend Hlawn Piang ZBC GS zong a ṭuanmi pa Philippine ah siang kan kai ṭi. Amah nih hin a ka chimh. Pu Pek Thang cu maw zokhal zokhal in an tluk lo ding. Pastor hmuahhmuah zong in kan tluk lo. Pastor zong nih tluk hlah ve hlah. A hong la le nan dam maw a ti la le nan ti ka ding la ti la le coka a vai luhter la le ti zong kha va ding ti tak lo. An rawl zeizat thlatak an chiti an mei cum zei ti kha a ngiat ngiat le tlawmpal a va lawi. Ka va ka hang lut sawh le si ko a ti la le nazi pahnih pathum ah facang tun le voksa cuai le chiti hna a van kan kuat. Cuticun pastor te hi a kan zoh dih. Biakinn ah cheuhra cheukhat a hmaan bik pek thang. Cheuhra cheukhat leng in pastor le nuhmui ngakṭah a daw bik pek thang a ti cu. A fanu nih a ka chimh cu. Ka pa nih bia a kan chimh. Khualtlung kan neih tikah Halkha peng le Thantlang peng le Falam peng khuate kan neih le bangah cun sa hi anmah lei kap ah nan hun la. Buh nan suah hna tikah lianpi nan suah hna la a kan ti a ti cu. Nannih cu kannih cu kan si me maw? Khualtlung nih phan deuh vak hna hlah seh ti a pei a hriang nawn te hna chia kan hman cu a bat ngam hna hlah seh kan ti le buh chap hna pan dirder tein khet hni rawl suah hei ti phun in pen khek hei ti ruam khin pan dirder te na pek hna cu lutian hei chap hna cu mifim nih cu khati nung mi si sa aw nan theih ko khi te pek thang te hna kan lai pa a pe bak mi pei si cu a pe bak mi pei si cu Hlan lio ah pastor pa pakhat um le a thuam hi kum thum chungah voikhat hmanh civui ah ai thleng bal lo. Mirum pa nih a zoh le voikhat cu phung an chimter. A chap bai lo ah pek kong cu chim ve cu pastor pa cu. Mirum pa nih a auh le kuza le delegate ai tel ve le anmah pahnih te lawng an dir le unau brother bia kan hal ta la. Pek kong na chim le a ṭha tuk. Nangmah ku ṭa in teh cheuhra cheukhat na pe maw a ti le a kan chimh la fa dawh pahra kan deih cu ka nupi le keimah he 12 kan si cu dollar 100 kan lah kha a si cu cu 12 si dollar 100 chung i fanghra pek cu a theihthiam ko la ka ti le ka pe lo ti tluk kha bia chimh cu kai lawm tuk na ka chimh le Atu na va kir thok in aw aw cheuhra cheukhat va pe law cu i nan harnak vialte cheuhra cheukhat na pek ruangah kan harnak ti na ruahmi paohpaoh tangka cazin van tuah law kum vei ci vui ah keimah nih kan pek la a ti le mirum pa i a ka pek ding tham ah khoi ti le cheuhra cheukhat zong a pek thawhlawm zong siang nawn ti le thlak le cazin ai tuah ai tuah le tawm pa la cazin tuah hau loin thla thum hrawng ah mi nih an van ṭhenh hna lapar an ṭhenh hna alu an ṭhenh hna chitti an ṭhenh hna thiltha an ṭhenh hna aya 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 tuante ka rak pemh lo a ti le a kum vei ci vui cu sut ṭha tak he a kal le mirum pa he van chawn le ani zuai le hey brother nangmah tangka pek ka herh nai sai lo cheuhra cheukhat ka van pek ciammam le vancung innkan van kan donh le atu hi ka sut i zoh hmanh a ṭhat zia hi a ti hin ti cu khadawh si cu pi ṭhek darh tu tampin tu tampin Bawipa nih an pek ve la cun zeidah a si rih tiah cun titoih he ai khat thawhlawm pek kan timi titoih he ai khat cu a tawinak tein kan van chim lai kan caan cu deng cang hi titoih he ai khat rang tak in ka chim la Elijah le Baal prophet pawl an i zuam lio ah khan a donghnak ah Elijah caan a phan le biakṭheng kha a ser cun thing a chiah caw a thah caw sa a canmi a chiah ti har tuk kum thum le cheu ruah sur ti lo ti ti har tuk Ralca pali chiahter hna. Toih u ti ti a pam lo maw? Ti ding khi si aw. Hi tuk ti har ah an ti lo an toih toih rih u toih rih u vei thum tiang an toih. Thla van cam. Vancung in mei an a tla. Sa he thing he lung he ti he a liah dih mei nih. Cun a zultu pa va kal thla va cam a ti. Thla cam. Hung hu bakin Elijah kha thla cam le hung hung bakin van ruah ti a sur kha nan thei ko lo maw? Thawhlawm kan pek tikah ti ka toih le van ruah ti kan chungkhar cungah ka pumpak cungah a tlung te la ti ka va philh hlah u. Chaw le va kan pekmi cu pouring ti toih bantuk a si. Ti toih bantuk a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cun vancung i chokkhon a si. Hi cu nan nan philh nan philh nan thei cio ko. A e le cirik nih a nei khawhnak mifir nih an fir khawhnak hi vawlei cungah nan chaw kho hlah u. Mifir nih an fir khawh lonak a e le cirik nih a nei khawh lonak hang ka zul u vancung khua tu ah khin nan chaw va khong u. India i pastor pa cu biakinn sak ai tim le company neitu pa sinah kal le tlawm a va su bawmh a va hal dollar 100 a pek cu lio dollar 100 cu a tam tuk cu mu atu lio thong hra bantuk si ko cu tlawmpal ah cenan sa lut le a hmai chia pastor pa nih a zeidah cang na ti na hmai chiat cenan sa cu a piah le na tin baw kha tirili a pil le na thil cahmi he na tinbaw he an pil dih a ri na rian a rian ṭuantu tlawmpal an luat hi aw kha mirum pa nih khan check ka ṭialmi kha van pu ṭhan ti a pek a hlonh le a dang tein ṭial he ti a van zoh le thongkhat le zahnih na palh maw palh hlah a tam tuk hin cu a hmasa na ka pekmi zahnih atu thongkhat le zahnih zeiti cenan second time cenan a lut vancung in na chaw hi van lei ah khong ko a ka ti le van lei khon pei a hlawk deuh ko hi vawlei khon cu tinbaw hmanh pei a pil hi ka ti le kan pek bak mi si ka neih mi dihlak kan pek van lei cu khon a si thawhlawm kan pek tikah vancung ah chaw ka khong tiah ruat hna si Reverend Ngun Awi le Reverend Sa That le Sa Cung ca ka pek ti nan ruah ahcun nan re thei la Bawipa sinah dawh kan pek vancung ah dawh chaw kan khon a si ko cu philh hlah si cun zeidah a si rih ti ahcun biatak rian ṭuan pi a si biatak rian ṭuan pi khi a si ko Johan cakuat pathumnak a hme pasarih ah Johan nih hihi kan donghnak i Baibal ca ka relmi te si ko seh. Biatak rian ṭuanpinak a si. Pek kan timi te hna hi biatak rian kan va ṭuan. Thawngṭha karhnak i kan vai tel khi si ko. Hang ka zul u. Zeicahtiah Khrih rian ṭuan awkah khual an, khual an tlawn ah khan a zum lomi sinin bawmhnak zeihmanh la loin an i thawh pariatnak ah. Cucaah biatak rian kha a ṭuanpitu kan si nakhnga kannih Khrihfami nih hi hna cu kan bawmh hna awk an si. Bawipa rian ṭuannak i chaw le va nan i tel hi Bawipa rian nan ṭuanpi hna, nan kan ṭuanpi a si, nan tha chia hrim hrim hlah seh ti hi tuzan caan ah khan peknak kong he pehtlai in van chim ka duh. A hmanung bik Jesuh Khrih nawl pekmi cu make disciple, zultu siter hna u. Mathai 28 ah khin kal u, tipil pe hna u, cawnpiak hna u, a ka zultu va siter hna u a ti bia khin a biapi bak i a chim hnawhchanmi cu tipil in zong si lo, kal zong si lo, cawnpiak zong si lo, disciple tuah u ti khi a biahlum a si. Sur i lak law, timit ah kal law, sur va volh law, nga kha va tlai tiah khan kal maw a biapi cem, sur ken maw a biapi cem, sur vorh maw a biapi cem, nga tlaih maw nga tlaih a dang kha a bawmtu an si. A bawmtu an si. Tinhmi cu nga tlaih a si. Jesuh nih zumtu paohpaoh cu rian a kan fial. Zultu va siter hna u. Nangmah lila keimah lila zong zultu kan si pinah midang zong zultu va siter hi Bawipa nih a kan fialmi si. Hihi American nih cun olte nan tuah khawh. Kan nih caah cun a har deuh fak. Computer a ṭha, media a ṭha, zei paoh a ṭha, tangka zong nan nei. Khrihfabu zong hi phone zong in i chawnh khawh nan si. Disciple tuah tuk i Pathian rian ah rian lian ngan a um lo ti hi a donghnak ah chim ka duhmi si. Bawipa rian ṭuan lakah rian ṭuan ṭha bik Khrihfabu zong a kan fialmi cu making disciples hnak i a biapi mi um lo. Nan Khrihfabu nih disciple nan tuah maw? Kei cu Pathian rian ka ṭuanmi kai check tikah ka hmai chia tawn. Zei ruangah pastor kum 12 ka ṭuan le disciple tuah ka tolh. Evangelist ka ṭuan le disciple tete cu ka tuah pah nain pastor ka ṭuan lio i ka tuah lo kha kai chih tuk. Cu hmanh ah Malaysia khan rak tuah ning lo a rak ṭha cem ding mi si nain ka tuah tlolh. Bawipa tu nih ka ngaithiam ko seh. Nan nih ka fale philh hlah u. Pastor te rian lawng ma chia lai ci disciple tuah hi zumtu kip kan rian a si. Zumtu kip kan rian a si. Hi Bawipa cawnpiaknak, Bawipa fialmi pasarih hi aw Khrihfabu kan rian zong ah chiah ding, kan pumpak rian zong ah chiah ding. Hi te hi kan tuah paoh ahcun kan ṭhang iahma la le thlarau mi ah kan i tuah ko lai. Bawipa nih tuzan lei kan cawnmi thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.